Hello, i dam kim tek hia? Khatvei Jesu min tawh hong hopih ing. Kei Sia Singpi hi-in ah, tuni Pasian thu sermon khat nei nuam hang in ah, tua pen mawhmaina tu sung teng kei a ding a ka kha tha hong thaksuahsak le suahtakna hong pia, tu sung teng a zong a thak a ka tel, i theihtheihsa hi napi in ah a thak a ka tel deuh le tua in ah suahtakna hong piakna, mawhmaina, bang hun a i mawhmai, bang ci dan a mai, bang hang a mai thei cih pen tuni tawm kikum nuam hang. Naungek kum 1 gual tawh ka omkhop laitakin ah, tua naungek i omdan khawldan et a tak ciang a pen, tua nau pen tuni a ta a neite in zong thei ding. Naupang tua dan a kum 1 gual, kum 2 gual te pawl pen a nu le pa i mit nuai ah mawh nei lo. A sep bangbang pen khialhna mawhna a tuat lo ahi ve. Gentehna, a zun a ek kha ding, tua pen nu le pa na itna tawh siansuah hi yau lel. A ngei a van khat pai ding, susia ding, kisiasak ding. Tua zong a mai dan khat mah a nu le pan tuat. Gentehna, manhai khat hong tawi in ah lawn dingin kitamsak leh zong a naupang i dan cih dan khat tawh i koih in ah, tua ciang ah nau in zong pen amah le amah siatna a bawl, ahi kei leh a khial mawh nei ing cih dan a kisuang cih zong om lo ahi ve. Tua naungek neu khat tawh ka omkhop laitak a, tua naungek i dinmun ka et laitakin ah Pasian hong hopih in ah, mawhna mai khin hi, na mawhna mai khin hi cih tawh hong hopih ahi ve. Tua ciang ah khatvei ciang ah pen en i mawhna a mai lam i theih loh tak ciang ah pen ei Pasian thu i manzawh lohna, gentehna, Lai Siangtho sim ding sim zo lo, biakinn pai ding pai zo lo, sumpi mantak a khia ding khia zo lo cih khawng tawh, mi a ding a na hoih bawl ding i bawl kha zo lo cih tua dan a khat teitei i sep ding khat pen i sep khak loh ciang, ahi kei leh tua dan a i hih tak ciang a pen ei le ei pen mawh nei, Pasian in ah dan pia ding, ahi kei leh a daupai nawn lo ding dan khat ta kituat kha maw. Hi in ah tua ciang a tua pen Pasian lampang pan a hi peuhmah lo hi ci-in ah Pasian a thak a hong telsak ahi ve. Halleluiah. Rom laikhak a lian 6 a neu 23na ah, mawhna thaman in sihna hi, sihna in mawhna thaman ahi hi ci. Hebrew a lian 9 a neu 22, Hebrew a lian 9 a neu 22 ah zong, sisan kibua loin mawhmaina om thei lo hi, si bua lo a mawh kimaisak thei lo ci-in ah, hih nam nih pen thupi mahmah. Mawhna i thaman, mawhna nei ahih nak leh pen sih loh phamawh. Ahi hang a tua mawhna a mai theih nang pen si bua lo a kimai thei lo ding cih i simkhia Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua hi leh mawhna i cih pen bang maw, mawhna i cih pen bang hiam cih leh pen ei mihingte a ding a mawhna hong kipatna pen i theihsa ahi. Adam in ah Pasian i nek kei un a cih singgah a nekna pan a hong kipan. Ne lo ding a cih pen hong nek khak tak ciang a tua pen mawhna. Tua ciang a tua mawhna cih pen bang hiam cih leh Pasian thu i man lohna, ahi kei leh ne lo ding kici pen i nek khakna hi ziau ahi ve. Hih ci ngaihsun leng bangmah pi hi lo lo kibang maw, themneu cih khat na hi lo tak. Ahi hang a Pasian lampang pan a pen tua pen Pasian in ah Adam tungah na ne kei un ci-a a nek khak a sawl khat pen na mang kha lo ahih ciang Pasian i lungtang ah a lungnop lo. Ahi kei leh Pasian in Adam tungah dik a sak lohna, tua a lungtang sungah Pasian i a lungtang ah, aw ka bawl mihingte in ah ka thu mang lo cih tua a lungnop lohna kiukiau pen ahi ve. Mawhna. Hi in ah tua pen pianpih mawhna i cih pen tua. Hi in ah tua tungtawn a pen leitung ah hamsiatna hong tung, lam khat pan a Satan in ah mihingte hong zo ahih ciang a Pasian mi pan a Satan i mi, Satan i ukna sungah kitung. Tua ahih ciang a ut ta leng ut ta kei leng pen hell a kipai ding. Tua ahih ciang mawhna cih pen tua Adam in ah singgah nekna. Tua hang a ei pen mawhna a bawl thei mi, mawhna neisa mi pan a a khang a khang a kipai suksuk ahih ciang a pen mihingte pen tua mawhna tawh kipeng thei lo. Tua ahih ciang a pianpih mawhna, Kawlten pen visa a piat ci-in ah tua kinei tek ahi ve. Tua hang a Late nambat 14 tang 3na ah mi khempeuh lampial khin hi. Mi khempeuh in ah Pasian mai-ah na hoih a sem kuamah om lo hi ci ahi ve. Late nambat 51 tang 5na ah bang na ci hiam cih leh, ka suak a kipan mawh neisa ka suak hi. Ka nu gil sungah tuisik a ka om na leng lai-in zong mawh neisa ka hi hi ci ahi ve. Tua pen visa a piat i cih Adam pana kipan i pu le pa khang pana tua mawh nei gui i hih mana pen i suak zawh cianga, mihing a i piang zawh cianga mawhna, siatna, khiatna bawl i bawl ta kei zonga pen ei pen tua visa a piat nam kihi khin ahi ve. Tua ci nopna. Tua cianga mihingte pen mawhna i bawl theih, khialhna maw, nisim khialhna i bawl theih pen i gamtat siatna, mi tawh kilem lo, mi tawh kilai kitawm, mi that, siat theihna, kham theih gui theih tuamtuam zang, i lungsim hoih lo, lungsim sung pana mi hoih lo, na hoih lo gel cih pen bel i bulpi mahmah pen mawhna bulpi ahih mana tua i a gah teng a gah a gah ahi ve. Hih pianpih mawhna kinei cia, hih pianpih mawhna pana khialhna neuneu, siatna neuneu teng pen kibawlbawl thei ahi ve. Tua cianga i tel dingah pen bang hanga hell mihingte pai ding? Hih visa a piat a ci pianpih mawhna a bulpi, a zungpi, hih a zungpi om ahih cianga tua tawh kipai ding. Hih khiatna neuneu i bawlte hang hi masa lo ahi ve. Hih a bulpi ahi a zungpi om ahih cianga tua in a ong awh lingleng ahih cianga pen ei pen ut ta leng ut ta kei leng kipai ding. Tua ciang i tel ding pen bang hiam cih leh nisima khialhna, kampauna, gamtatna, lungsim ngaihsutna, tuate hanga hell pai ding hi masa lo. Ei pen i bulpi mahmah, i zungpi, ei identity, i ngeina mah pen tua mawhna, pianpih mawhna tawh ong kipai khawm ahih cianga pen tua hanga hell a kipai ding hi zaw hi ve. Tua pen i tel ding maw. Tua ahih cianga hiah en leng pen mawhna thaman, mawhna hangin mihingte tungah thukhenna, gentehna a masa ci ni, pathun, a pianpih mawhna za a za om ahi ve. Ahi hanga amah pen mi hoih deuh ci ni, hoih cih cianga mite muhna gamtatna, gamtat sia sem lo ahih cianga, ahi hanga mite theih loh lungsim kawina nei veve ci mai ni. Tua ciang Pasian muhna pen amah pen nisim khialhna pen 47 bang bek bawl ahi hanga si leh kua pai ding hiam cih leh hell mah pai ding. Bang hang cih leh pianpih mawhna hang ahi ve, pianpih mawhna bei lo. Tua cianga nuchaw a cih bang pen pianpih mawhna za mah, nisima khialhna amah pen siatna namkim bawl, mi muhna la sia, lungsim kampau vek a, i ca 92 bang ci mai ni, hell pai ding hi lo. A ciang leitungah midik biakna lamah a hanciamte pawlkhat na om ding, gentehna gamlakah mawhna bawl nuam lo cia mi lakah lo gam sungah amah bek tia thai om pawlkhat zong na om veve. Mihingte muhna pana khialhna bangmah bawl lo, 0%. Ahi hanga kua pai ding? Hell mah pai kul maw. Bang hiam cih leh a pianpih mawhna om ahih cianga, amah pen mawhna i suah ahih cianga, mihing a pian zawh bangzah hoih, bangzah ta mawhna bawl lo, bangzah ta mi tungah thupha a bawl zonga tua a pianpih mawhna bei lo ahih cianga tua in a puak veve ding ahi ve. Tua tak cianga Pasian in a telkhawm mi Israel mite Abraham tungtawn pana hong teel in a, amaute i mawhna mai nang ci-in a ganhing sisan tak a mawhsutna bawlsak ahi ve. Taktak leh Jew te i, hih Israel te i thukham, ahih kei leh Lai Siangtho lui sunga thukham zuihna tuamtuamte pawl pen taktak leh ei Gentile te tawh pen hoih tak ngaihsut leng kisai lo ahi ve. I zuihpih nop leh kingah, ahi hanga i zuih hanga pen ei hong huam tuan lo ding. Gentehna ei Kawlgam ah om in a, US te i kalsuan zia, nuntak zia tawh i nuntak nop leh kingah, ahi hanga US kumpi in a ei pen amau i hamphatna, benefit tuamtuam, huhna, panpihna, nang ka Kawlgam ah na om hanga US te i thukhun zui na hih ciang cia huhna, panpihna, US gam mite ngah dan a kingah tuan lo ding, tua tawh kibang hi na. Tua bel thu khat ci ni. Ahi hanga tua Jew te i mawhna a maisak nadinga pen bel ganhing sisan a tak pen bang hiam cih leh tua nisima khialhna maw, Pasian in, Pasian tawh mihingte a kilawmtat theihna, ahih kei leh Pasian a thupha a piak theihna, a kilawmtat theihna nga a mawhna themvei a maipak nadinga a kibawl ahi ve. Sawtpi a mai-a leh kum khat, tua kum khat zong pen a beisa kum khat ahi ve. A zing ciang a bawl ding pen pa nai lo. En, tua ahih cianga, ya, en leng pen ganhing tawh meihal biakpiakna a bawlna pana Israel mi, Jew mite, gentehna Abi a cih khat pana meihal biakpiakna hong bawl leh pen tua ni-a ama i nisim khialhna teng kimaisak ai ve, bei ta. Ahi hang a pianpih mawhna visa piat cih pen bei lo. Bei lo. Bei lo i cianga tua biakpiakna a luina hanga a hamphatna pen bang hiam cih leh amah a lungnuam suakta. Tua hi a, maingala om thei Pasian mai-ah, mite mai-ah maw. Ahi hanga tua a pianpih mawhna a bei hi, tua hi pah lo. Pianpih mawhna bei hi leh Jesu zong hong pai ding thu om nawn lo maw. Tua cianga a nihna, a bih a cih a nihna pa mah ci ni na, biakpiakna bawl, a biakpiakna a bawl zawh a zinglam ciang pen mawhna themthem bawl, hong bawl 6% bang bawl ci ni mawhna. Tua ciang nisim khialhna 6% bawl, ahi hanga pianpih mawhna pen bei tuan lo. Tua cianga a mawhna tawm zaw deuh ahih cianga thupha ngah zaw deuh thei. Tampi a bawlte sanga a lungnuam zaw ding, maingal ding, amah mah suakta ding, thupha zong ngah zaw deuh ding cih dan. Cia khat pa leuleu pen gua a cih khat pa ci ni na, mawhsutna bawl lo. Mawhkhiatna lah bawl. Ahi hang lah meihal biakpiakna nei lo, sisan, ganhing sisan luansakna nei lo pen a pianpih mawhna zaza om. A nisim i khialhna tam i cia 98. Tua ciang amah pen mite in ah mi hoih lo a mu ding. Tua mahmah, amah mahmah zong pen hamsia ding in ah daupai lo ding. Tua hi a, tua pen Israel mite i ganhing sisan luanga biakpiakna a luina i a thamante pen tua dan hong pai ahi ve. Tua cianga Hebrew a lian 10 a neu 4-na ah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh bawngte, keelte i sisan in mawhna sawp thei lo hi, mawhna maisak thei lo hi, na ci tektek ahi ve. Hebrew a lian 10 a neu 4-na maw. Tua cianga mawhna hih pianpih mawhna a bei thei nading pen, a bei mang thei nading, a mai thei nading pen bel hih leitungah mihing ganhing vanletna khat mahmah zong om lo. Bang hang cih leh hih leitung mahmah pen mawhna tawh a kidim leitung ahih cianga, tuni a dan ah hih leitung mawhna tawh a kidim leitung ahih cianga, a sungah khempeuh pen mawhna ahih cianga pen tua mawhna pen a sungah om in ah bangci hih thei ding, bangci maisak thei ding, mihing ganhing vanletna om lo. Ahi hanga a dang hi leh om diam ci leng pen leitung ahi lo, a dangah bel om thei ahi ve. Maw, a dangah bel om thei. Gentehna bang om ding hiam cih leh, nambat khat ah Pasian i thupiakna. Pasian pen vanglian mahmah ahih cianga hih leitung mawhna, mihingte mawhna mai hen cih kammal pulak leh mai thei lua ahi ve. Mai thei lua. Ahi hang mai hen cih leh mai hiau dingin ah ei mihingte in zong pen, oh, ka mawhna mai ci dingin, ut banga om lel dingin ah hong itna la thei tuan lo ding. Ki om milmol lel ding. Ut le ut bang kigamta mai ding ahih cianga tua mawhna maina hanga ei a dinga phattuamna om khol lo ding, ei siatna zong nei zaw thei. Tua dan a Pasian in ah a kammal tawh thu pia leh maw. Tua cianga khat leuleu Lai Siangtho sungah mawh maisakna khat om ahi ve. Isaiah a lian 6, a neu 6 le 7-na. Tua laitak pen Isaiah pen vantung na tung, van na kah ci ni in ah, vantung a tung tak cianga pen Pasian pen kumpi tohkhom tungah tu in ah a puan pen biakinnpi sung dim a, a puan pen kizel in ah, a ki-et tak cianga pen amah pen leitung, mawhna tawh kidim leitung pana a pai ahih mah banga amah pen nin kisa mahmah. A tunna vangam ah pen siangtho mahmah ahi ve. Amah le amah a kiphawk tak cianga pen lau in ah, kei mimawh bang hanga hih dan a Pasian mai-ah, ahih kei leh a siangtho munah tung thei ding ka hiam ci-in ah, amah le amah lungneu a om laitak a vantungmi khat pai in ah, vantungmi in ah tua vantung a meihal biakpiakna tau sungah om mei-am maw, mei-am tawh Isaiah i a kam su ahi ve, thihsak su pei. Mei-am le a kam a kisuk lian cianga na mawhna khempeuh mai hi ci-in ah, tua cianga amah le amah mawhna mai cih a kitel ciang mah pen amah zong tua vantungah maingal taka om ding, kisuang nawn lo a om thei ding ve. Tua cianga hih leitunga omna ahi lo, leitung i pualam Pasian omna vangam ah om mei-am khat in zong mihing mawhna maisak thei ahi ve. Ahi hangah tua pen vantungah a om sung tengah kisuang lo ding, suakta takah om theih nadinga a hihsak zong na hi thei. Tua ciangah zong leitunga van hi lo ahih ciangah, vangama van khat ahih ciangah zong pen vanglian hi lel ahih ciangah, zong mai thei mah. Ahi hang a mei-am tawh leitung mi khempeuh vantung mite in hong su yauyau ding in ah i mawhna mai leh zong kingai ve maw. Eng tua dan hi leh pen mihingte a lungdam in ah lungdam ko ding hi leng pen i lungdam ko ding pen mei-am na hi ding. I lasakte pen mei-am aw, mei-am aw cih bekbek hi ding in ah bangmah khiatna om lo ding. Maw. Tua ciangah Pasian in pen ama i lim le mel a sun a hong bawl ei mihingte hong it mahmah ei ciangah bangci dan hi leh mawhna mai ding. Kua sisan ka vot tam tua mawhna mai theihna ding ci in ah tua Isaiah kamsang Isaiah pa, Isaiah lian 6 in ah kua pai ding na uh hiam? Ka mite honkhia ding in ah gum ding in ah kua pai ding na uh hiam? Ci tua ciangin ah tua lai mun ah kei om ing, kei hong sawl ing ci in ah Pasian Tapa in ah amah le amah hong kipiakhia. Tua ciangah Pasian in pen ei mihingte pen it cih takah hong it ei ciangah mawh a nei lo Pasian Tapa pen leitungah hong paisak ei ve. Leitung hong paisak in ah mihing lim le mel sun a hong paisak, mihing pumpi la hong paisak. Halleluiah. Tua hi in ah Topa Jesu pen leitungah hong piang, mihing a hong suak in ah amah pen mihing hong suak ei ciang mihing ngeina mah khat a hong om in ah a innkuan ah amah pen ta uk pen ahih mah bang a a pa sih baih tak ciang a aman ah innkuan tavuan, innkuan i vaipuak teng pa dinmun ah om ei ciang a naute teng patta in ah amah kum 30 ciang a nu le a sanggamte teng en in ah kum 30 phak zawh ciang a van pan a hong pai in ah a mission hong kipankhia. Kum 3 sung leitungah mission, vantung gam thu, hotkhiatna thu gen in ah a tawpna ah ei mihingte i mawhna pua ding cih pen tua ngimna, tua pen a bulpi ahih mah bangin ah mawhna thaman in sihna, mawhna, i mawhna khempeuh Topa Jesu in ah pua ei ciang a pen Topa Jesu a sih loh phamawh ding. Sihna, mawhna a mai nanga sisan a luang loh phamawh. Tua sisan pen leitunga mawh nei mihingte, ganhingte i sisan kingah lo. Tua ciang mawh nei lo Jesu si a sisan buak kul. A tawpna a kimat ning di zan in ah a nungzuite tawh nitak an nek khawm, tua zawh ciang a thungen a pai in ah tua mun ah zong hamsa sa mahmah. Hamsa sa mahmah. A dang lampi tawh om leh amah dia lem in bang hang cih leh hih leitung bup i mawhna khempeuh pen a Pa mai-ah beisiangsak ding. Adam in ah singgah nek lai-ah Pasian i lungtang ah, aw ka ta, ka bawl mihingte in ah ka thu mang lo ci-a a lunghimawhna, a lungsim khat ah dik a sak lohna pen Topa Jesu in ah tua a Pa lungkimna, a Pa i lungsim sungah mihingte tungah dik hong sak lohna, mawh hong tangsakna teng a beisak dinga a sem ding ahih ciang pen ama dinga pen hamsa a sak zong om veve. Ahi zongin ah Topa Jesu in ei mahmah zong hong it ahih ciang a hai tawh a kipelh theih loh hangin ah a Pa i deihna bang zui in ah kimatna thuak, a zan a zan a kosiatna, cilphihna, satna thuak. A nungzuite tawh nitak an a nek khit zawh ciang a ihmu nawn lo, bangmah tui zong ne nawn lo, an zong ne nawn lo a thusitna, vuakna, satna thuak. A zing khuavak ciang a, a zingsang tung a Jew minamte in ah, Israel te in ah Rome kumpite kiang puak leuleu. Bang hang cih leh sisak nuam, sih zong pen yuyu hi lo, singlamteh tungah thah ding deih ahih man a Rome galkapte kiang puak in ah a tawpna ah Rome galkapte in zong thu sit, cingdan a masa pia masa, cingdan a piak bek tawh Israel-te lungkim lo. Singlamteh tungah hong thahsak un a cih tak ciangin ah tua tawh singlamteh tungah thah dinga kibawl in ah Calvary mual tungah mihing, ei mihingte i leitung i mawhna teng hong puak tak cianga Pasian i thuhilhna, Eden huan sungah singgah i nek ni-a Pasian in a lungkim lohna teng Adam tungah thu a hilh ding teng khempeuh Jesu in ah Calvary tungah hong thuak ahi ve. A Pa i nutsiatna, nutsiat i ciah Pasian pen mawhna tawh omkhawm thei lo. Tua ciangah a Tapa Jesu tungah mawhna kisuat ciangah pen a Tapa pen nungngat a, lehhek a, nusia, tawmvei nusia, tua nusia ding ut loh mana Topa Jesu in ah Gethsemane 1 sungah a danglam pih om lo a cih pen tua hang ahi ve. A pa tawh kikhen ding, tawmvei kikhen ding ut lo. A yang ei hong itna hanga a pa deihna zui inah mawhna khempeuh hong lakkhiatsak inah Calvary tungah sihna hong thuak hi. Zanitak a kimat a kipan vuakna sahna a thuak ngekngek, a zingsang ciang zong nasia taka vuakna siatna, Roma ngalkapte mi satzah pen leitungah tua kana a nasia zaw om nawn lo. A vanzat a satna ciapuat a kici ciang tungah khau, nylon khau kihen inah tua nylon khau sungah pen sik themnem om, man thawl kitam themnem om, ling om, tua teng kikoih zihziah tua tawh kisat ahi ve. Bang hang hiam cih leh migilo siatna a bawl Roma kumpite, a langpangte, amau i Roma ngalkapte i sila hi napi in, a salu hi napi in ah, a galkap a pungkante, a diakdiak Barnabas, tua Barnabas pen tua dan hi in ah, tua i dinmun hong kikhek leh ciangah pen Topa Jesu in tua teng deih takah nasia takah satna thuak in, a sisan zanitak ah a luang khin, tun zong luang, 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 luang. A tawpna ah singlamteh tung na lengah zong a khut a kikilhna, a khe a kikilhna pan luang bek tham lo a, a tawpna ah a om lai sunsun teng zong a pang teipi tawh kidawt ciangah a cian lai sisan le tui teng hong buangkhia in ah, mawh nei lo Jesu si in ah leitung bup i, i mawhna teng hong sawpsiangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Topa Jesu in ah Pa i a lungtang sungah a puak mihingte tungah hong mawhsakna a beisiang nadinga sep ding khempeuh sem khinta, bangmah dang kisam om nawn lo cih a theih tak ciangin ci hi ve. A theih tak ciangin ah nakpi takin a kiko in ah, ka zo zo hi ci in ah Topa Jesu kiko hi. Halleluiah. Ka zo zo hi cih pen nang le kei i mawhna, Pasian i hong mawhsakna, leitung i mawhna teng bei ta ding, a beisiang nadinga sep ding khempeuh ka manta hi ci in ah van le lei zak a Pasian mai-ah, Satan mai-ah kiko ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah tua in i mawhna teng maisak ahi ve. Mawhna mai theih nading pen sisan luang lo phamawh, nambat khat. Nambat nihna, a thaman om kul. Mawhna thaman in sihna, Topa Jesu in zong sihna hong thuak ahi ve. Tua ciang mawhna thaman teng la taktak hi cih a lahna sihna hong thuak ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah ei mihingte i, i theihna tua ciang hi napi in, a Topa Jesu vanah a kah tak ciangah vantungah bangteng kilamdang ding. Hih a sepna hangah bangteng kilamdang ding. Eden huan a Adam in singgah a nek ni pan kipan BC hun kum 4000 val khempeuh Pasian in ah leitung et ciangah mawhna kidim, mihingte pen mawh hi ci-a tua tawh hong et et teng khempeuh pen Jesu hong sep khit ciangah beisiang ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Visa a piat a kici pianpih mawhna teng pen bei ahi ve. Bei loh phamawh a bei hi ta. Maw, bei loh phamawh bang Jesu in sem khin hi ve. Hoih tak ngaihsun lecin maw, vantungah Pasian a kumpi tohkhop tawh tu, a taklamah Topa Jesu om ahi ve. A nih uh a tukhawm ahi ve. Nang le kei in ah siatna bawl ding. Pasian in e no siatna bawl ci-a hong mawhsak kik ding hileh, a ngei-ah a nuntakna a sisan khempeuh a pia pa Jesu i, Jesu om na leng a, Jesu om a ei, tua na hong ci thei lai ding maw? Hoih tak ngaihsun lecin. Tua ciang Jesu i hong sepsakna pen Adam in singgah nek ni a Pasian a lungtangah a dahna, dik hong sak lohna, ka thu hong mang lo hi ta ci-a hong mawhsakna, pianpih mawhna teng a vek a a beisiang ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tua tel in ah Topa'n nang le na innkuan mimal kim tawh thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ciangah singlamteh tungah ka zo zo hi a cih ni a kipan pen Pasian lampang pana visa a piat cih mawhna, pianpih mawhna teng khempeuh Pasian i ciaptehna pan zong a vek a a beisiang ahi ve. Beisiang ta. Tua dingah Jesu in hong sepsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh ei bang hanga mawh kisak? Tua leh hong mawhsak kua? Mawhsak pen mi nih bek om ta hi ve. Nam nih bek om ta. Khat ah Satan, nambat nih ah ei le ei. Satan pen hih leitung, Satan pen taktak leh Amah pen mawhna bulpi ahi ve. Maw, mawhna bulpi ahi ciang amah pen hell pai ding. Tua dingah Pasian in a ciaptehsa, ama a dingah kisik kikna om thei lo, kikhelna om thei nawn lo. Tua ciang amah pen mawhna nei, amah hell pai ding pen ei mihing teng khem in ah, Jesu Honpa le Kumpa i neih zawh ciang hong khem lai in ah, amah mawhna nei a hell pai ding pen ei na leng tua dan a i hoih zawh loh ni sial a tua dan dingah ngaihsunsak pen ahi ve. Tua pen en tel lo in ah ei le ei mahmah zong kisuang in ah tua i kisuangna khat tawh pen i gum ngahsa khua a tat kik ding maw le cih khong tawh patausak. Tua ciangah hong mawhsak pen nam nih om a, Satan le ei le ei ahi ve. Tuni a Satan i hong mawhsak hanga ei le ei Pasian in ah mawhmaina hong piaksa cih na kitel a leh pen suahtakna taktak ngah ding ahi ve. Halleluiah. Tuni a mawhmaina cih pen a diakdiak tua pen ngen nuam ka hi ve. Tua hanga Topa Jesu in hong sepsak tak ciangah Topa Jesu ma a BC hun lai-a teng le Topa Jesu hong suah zawh tu laitak tu 2025 ciang dongah a piang khinsate ahi zongah 2026 zawh ah a piang lai dingte mawhna bei cih pen, mai khin cih pen tua hang ahi ve. Mai cih pen a mawhna, Pasian in tua mawhna limlim pen omsak nawn lo, beisak ta ahih ciangah a mai hi lel ahi ve. Halleluiah. Ahi hangah Satan in pen hong khem in ah i hoih zawh loh ni sial a mawhna a nei dan khat hong khem den ahi ve. Tua pen i tel ding. Ahi hang tuni a kong ngen nop, Pasian in hong telsak nop pen Jesu sepna in ah mawhna maisak khin ta hi. Ahi hangin nang a dingah na lak a leh bek na san ni, na lak ni a nang i nuntakna ah nang a dingah hong piak pan ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Satan in zong pen i theih ding pen lau mahmah hi ve tua thu pen. Tulaitak sia tampi takten zong tua ciang dongah tel ding hamsa. Pawlkhatte a tel zongah pen gen leh pen pawlkhatte i langpanna hong lau thei kha ding. Ahi hangah ahi taktak pen ahi taktak a i gen ding thupi. Halleluiah. Halleluiah. Na mawhna mai khin. A mailam limtaka na tel ding thupi hi. Tua ahih ciangah Hebrew a lian 10 a neu 16 le 18na ah bang na ci hiam cih leh, hun nunung ciangin ah ci, amaute tungah kiciamna thak ka bawl ding a, amaute i lungsim sungah kiciamna thak ka bawl ding ci. Amaute i mawhna khialhnate zong ka phawkin ka nei nawn kei ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah amau pen a mawh ka maisak zawh zungsang pen a mawh dinga mawhmai nading zong bawl ding kisam nawn lo hi ci. Halleluiah. Rom a lian 4 a neu 7 le 8na bang na ci hiam cih leh, mawhna pana a suakta mi, ama mawhna a kiselsak mi in ah thupha ngah mi ahi hi ci. Pasian i mawhsakna pana, mawhsakna tawh a kipelh mi, a suakta mi in thupha ngah mi ahi hi ci. Halleluiah. Tua ahih ciangah tua Jesu Honpa le Gumpa, Jesu hong sepsakna tel a Honpa le Gumpa i san ni ni a pen ei pen Pasian i mawhmaisakna sungah a kilut ta hi ve. Tua ahih ciangah ei pen tua ni a kipan pianpih mawhna tawh zong kisai nawn lo. Ahi hangah leitungah nungta ahih tak ciangah kisi nai lo ahih tak ciangah hih leitung pen Satan i uk, mawhna bulpi ahi Satan i ukna ahih ciangah pen khialhna kibawl kha ding. Gamtatna, gamtat sia, khamthei guihthei zang, mi tawh kilai kisel, mi that kibawl kha thei ding. Kampau mukpau zong kikhial kha thei ding. A tawpna i lungsim mahmah, i lungsim sung mahmah zong ina mawhna pen gamtatna, kampau le lungsim, tua teng ahi ve khialhna om pen mawhna pen. Maw, pawlkhat ten ahi a kimu thei gamtatna bek pen mawhna a lianzaw a tuat hi peuhmah lo. A vek a kikim. Khamthei guihthei a zang khat le mi siat nadinga a ngaihsunsun a lungsim hoih lo khat pen Pasian mai kibang lel ahi ve, kibang lel, kibang lel. Mawhna nei tuaktuak. Ahi hanga Pasian tate na i khialh huna Pasian mai-ah thum kik leng maisak den ahi ve. Halleluiah. Ahi hanga hih pen mawhna bawl theihna hi lo ina, tua Pasian i hong itna i tel tektek leh pen mawhna bawl loh dinga kihanciam, kibawl nuam nawn lo, bawl kha leng zong ei le kisungsia ina kithum pah ahi ve. Tua dinmunah kipai ding hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah mawhmaisakna cih pen bel mawhna mai khin ahih nak leh pen thukhen ni ciang zong pen i mawhnate hong kipulak nawn lo ding. Gentehna, thong kum 10 a kia ding mi khat pen kum 1 a kiat zawh ciangah kumpite na amau i suah ni maw, ahih kei leh a gam i Independent Day, lutlaye ni tawh kituak leh pen thong kiate khah thei ahi ve. Tua dana kum 10 a kia ding khat pen kum 1 kia pana kumpi i mawhmaisakna ngah a kikhahkhia ding bang ahi a leh pen bel tua thongkia mi khat pen a hun lopi a kisuaktasak ahih nak leh pen tuni pen kumpipa i suah ni ahih manin ah kumpipa in ah nang pen na mawhna hong maisak in ah suaktasak hi, hi a uh ai ve. Suaktasak hi ci-in ah kikhah hi a uh lel. A thongkiat lai-a a mawhnate kigengen nawn lo. Halleluiah. A khialhnate kigengen nawn lo. Tua hi ciangin mawhmai cihna sungah pen ei hamphatna mahmah pen bel ni khat ni ciang vangamah thukhenna om zong a pen mawhna tampi nei ta mah lehang Jesu in ah maisak hi cihna tawh pen ei pen i mawhnate a vekin kimaisak ding, kipulak nawn lo ding. Ahi zongin hell a pai dingte ciangin pen, hell a pai dingte ciangin pen a mawhna pulak lo a, maw, ngen a thong a lut ding khat pen bangteng siatna khialhna bawl a, bang peuhmah tawh bang thukhun palsat ahih ciangin tua hangin thong kum bangzah, tua a palsatna hangin thong kum bangzah, tua hangin a vekin gawm thong kum bangzah cih khat pen gen lopi a thong kikhia thei lo. Tua ciang hell a pai dingte zong pen thukhen ni tak ciangin thu kikhen ding. Jesu in ah hong sepsak zawh a kipan pen leitungah Pasian i mai-ah maw, Pasian i mai-ah pen mawhna om nawn lo. Pianpih mawhna cih om nawn lo. Maita, beita, maita cih ciang om nawn lo. Tua hi ciangin tua om nawn lo pen tawh thu kikhen thei lo. Tua hangin hell a pai ding khat pen amah i pianpih mawhna hangin tawh hell pai ding cih ngeina om thei nawn lo. Bang hang? Jesu in maisak, maisak cih pen leitung bup ai dingin hong maisak ahi ve. Ahi hangin leitung bup ai dingin maisak ahih ciang mi khempeuh a ngah pah hi tua hi pah lo maw. Tun na omna biakinn sung khawng hi ta leh inn sung khawngah a tamzaw pen wifi om ahi ve. Wifi om hangin phone khat i neih tawh, i neih, i phone wifi na i puak, i paipih ziau tawh amah le amah wifi kithuah ziauziau cih om thei lo. Tun zong biakinn khawng pai leu cin biakinn ah wifi en le cin wifi hong om ding ahi ve. Ahi hangin wifi om mana na phone tawh kizang thei pah cih hi tuan lo. A wifi hi a password thei a, na phone sungah na at ciang bek na phone ah kizang thei pan ahi ve. Tua ciang Pasian in ah, Jesu in ah leitung bup ai dingin mawhmaina hong bawlsak. Pasian in zong pianpih mawhna teng omsak nawn lo hi. Tua ciangin mi khempeuh a ding hi ci-in ah hi pah tuan lo. Hong gupkhiatna, hong hehpihna hong pia khin ta. Ahi hangin kei a ding hi ci-a a password tawh na lak a leh bek nang tungah hong tung pan ahi ve. Tua pen i tel mahmah ding. Tua ciangin hell a pai ding khat pen pianpih mawhna hangin hell kipaisak thei nawn lo. Bang bek hia, bang bek tawh tung ding hiam cih leh pen tua pianpih mawhna a beisak hong gumkhiapa awlmawh lo, um lo, tua Jesu up lohna bek tawh hell a pai ding ahi ve. Ahi hangin hih lai munah guta khat kiman ci ni, leitungah guta khat kiman in ah cycle khat gu kiman ahi ve. A kiman ciang thu kisit, thu kisit, thu kisit in ah a kisitsit leh tuma kha li kha nga sungah mi inn nga bang phauh, cycle nga bang la khin ta. Ui, tua teng kimu taktak leh pen ama a kimatna pen cycle khat a gukna pan a kiman ahi ve. Ahi hangin a nungah inn zong tampi na phauh, cycle hong zong na gu, sum zong teng tampi na gu. Tua teng a kithei tak ciangin a kimatna pen hih cycle khat gukna tawh kiman napi in a mawhna a kizongzong tak ciangin pen cycle nga tawh sum teng bangzah tawh inn nga bang phauh in ah tua teng tawh hi in. Taktak leh cycle khat bek tawh hi leh pen bel thong kum 1 kia ding hi leh pen tun a dang teng tawh kigawm ciang thong kum 10 val cih mai ve. Tua ciang tua a mawhna teng pulak pulak in ah inn a phauhna hangin thong kum bangzah, cycle nga a lakna hangin thong kum bangzah, sum tua zah a gukna hangin thong kum bangzah, tua ciang a vek a gawm tua teng hi ci-a thu a kikhen mah bangin Jesu awlmawh lo a a upnop lohna tawh thu kikhen ding hi in ah, ahi hangin a nunga a om pianpih mawhna le nisima a khialhna teng taka kibehlapsak a tua tawh hell ah kideng ding ahi ve. Lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. Tua hangin zu duhte pen hell a tun hang lo, a zu duhna kam lo. Hell i haksatna thuak ding in ah a zu duhna lah khang veve ding. Tua dan ah zong leitungah a hoih lo i zongsakna khat pen hell na lengah kipua ding. Cancer a nei khat pen peuh a cancer pen thuak lah mahmah ding. A tua pi mah hell ah zong tua cancer mah nei ding. Mei in la ha ding, a cancer la thuak lah ding. Hi in ah tua dan ah natna a nei, zongsatna a nei te pen tua a zongsatna a natna bei tuan lo a hell ah tua meikuang Tua teng mah thuak a, a tawntung a pai ding. A yang vangam ciang mawhna kimaisak. Mawhna kimaisak cih tak cianga pen pianpih mawhna, Adam i singgah nek ni a kipan leitunga hamsiatna hong tung inah, sih theihna, nat theihna, mang theihna, tuahsiatna a tuamtuam kinei ve. Tua hanga mihing pen a dam lo om, khutbai khebai om, natna satna nei om. A yanga Jesu pen le gumpa a sanna le a sih khit zawh cianga vangam a tun tak cianga natna tawh a sipa natna nei nawn lo. Halleluiah. Mittawpa khua mu ding. Khut tawngte na khut nei ding. A suah a kipan lam a pai ngei lo, khebai, khe nei lo te na leng a piangthak a, a si a le vangam a tun ciang khut kim khe kim tawh. Bang hang? A mawhna teng kimai ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua dinga Jesu in hong sepsak. Tua ciang tua Jesu in hong sepsakna pen bel Pasian i mitmuhna mai mahmah a pen pianpih mawhna, nisim khialhna teng a bei dinga hong sepsak ahi ve. Tua a sempa ngei a Pasian om inah, tua Pasian in pen ei pen hong mawhsaksak ding cih ngaihsun lecin a ngei a Jesu a na huai lua hi ve. Maw. A Jesu a sep thaman zong om nawn lopi, hong mawhsak kik ding hileh ci lo maw? Tua hanga gimna, hell khuk, lauhuai lua ahih mana tu dong a hehpihna kongkhak hong hon lai a, rapture hong tung nai lo cih pen tua hang zong ahi ve. Halleluiah. Tua ciang tua Jesu pen ei theihna tawh kingah ding hi tuan lo. Ei telna tawh zong kingah ding hi lo. Ei theihna, i khuak theihna tawh kingah hi lo. Lungsim tawng pan Honpa le Gumpa hong sepsakna tel a Honpa le Gumpa na sanna le tua Jesu a ngah ding hi teh. Halleluiah. Tua cianga Jesu hong sepsakna hanga leitung a mawhna teng bei ta i cianga tua Jesu a um mi peuhpeuhte pen, hi lai en leng, i up ni-a pianpih mawhna bei, i suah a kipan i bawl khialhna teng khempeuh zong Pasian in hong maisak ahi ve. Mihingte in maisak bang Pasian maisak maw? Tua i tel ding. Tua ciang na mawhna mai cih nang le nang kitel masa ding. Halleluiah. Tua ciang si lecin vangam tung ding. I up khit zawh cianga leitung ahih mana kikhial thei. A tawpna i hoih pen a i gamtat zawh i lungsim kawi veve, i lungsim sia veve in. A yanga hell ngam pai theihna ahi pianpih mawhna om nawn lo bei khin, tua en um khin ta i cianga pen leitungah khialhna kibawl kha thei mah ding, i lungsim hoih lo kha thei mah ding, ahi hang si leng vangam tung ding. A yanga tua i lungsim hoih lo siatnate pen tawh a kidiahdiah ding hi lo maw? Ding a i cih bangbanga i kiphawk ni ni a Pasian tungah mawhmaina nget ding. Mihingte tungah i khialh a leh zong mihingte tungah mawhmaina i nget ding. Tua ciang a thumna ah singlamteh tunga migilopa. Jesu a up ni-a a pianpih mawhna bei, nisim khialhna zong Pasian in maisak ahi ve. A yang hi lai-a 99% ka cih pen mihingte muhna pen migilo hi veve ka cih nopna. Mihingte muhna migilo. Mihingte muhna a mawhna mai lo hi ve. A mawhna mai zenzen le Jesu in a cih phet a amah pen Roma galkapten hon kikik pah ding hi ve. Mihingte muhna 99% mah om veve. Ahi hang Pasian in maisak ahi cianga a deng mah cianga Topa Jesu tawh Paradise ah om khawm ta. Tua ciang na mawhna, Jesu na up ni ni, Honpa le Gumpa na san ni-a na mawhna a mai dan le a maina na tel ding. Tua dingin Topa in Kha Siangtho i theihsakna, tel theihna nang le innkuan sung tungsak ngiat ta hen. Tua cianga Johan a lian 3 a neu 18na ah Tapa a um mite in thukhenna thuak nawn lo ding hi ci. Maw, deng a i cih mah bang thukhenna thuak kul nawn lo. A um lote ahih leh tua Pasian Tapa neihsun hong piak um lo ahih manin tu mahmah in thukhenna thuak hi ci. Halleluiah. Tu mahmah thukhenna thuak ahi ve. A umte zong tua a um ni lian a vangam tung ding ci a kiciamteh ta. A tun nai lo hang tung ding ci hi ta. Jesu thu za a awlmawh lo a i hih a leh pen a um lo ahih cianga tu mahmah hell ngam pai dinga kiciamtehsa hi pah cihna hi ve. Halleluiah. Tua cianga Pasian i hong hehpihna cih pen bang hiam cih leh, hih leitungah mihing a i piang tak cianga pianpih mawhna kinei, nisim khialhna, gamtatna, pauna, lungsim ngaihsutna tawh kibawl bek tham lo a, pu le pa i a bawlsa siatna teng pana hamsiatna cih zong kibehlap lai ahi ve. Pianpih mawhna, nisim khialhna le hamsiatna tuamtuam teng, tua van gikpi pua leitungah khualzin banga i pai tak cianga i van gik lua i cianga puk zel, tho zel, puk zel, tho zel cia i om laitaka Jesu gupna thu kiza. Tua i zakna tungtawn pana i up tak cianga, halleluiah, i up tak cianga, Honpa le Gumpa i san tak cianga Pasian in ei hoihna, hoih lohna cih hong en lo in, i hoih loh pipi mah mawh nei nawn lo midik a hong tansakna, tua pen Pasian i hehpihna ahi ve. Halleluiah. Tua hehpihna gupna a ngah kim ciat in ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua hi ciangah tawntung hell tawh kipel a, vangamah Pasian tawh tawntunga mang khawm ding, ama kumpi gamah uk khawm dingin ah i hih theih nadingin, gupna i ngah theih nadinga bang kisam hiam cih leh, Johan a lian 1 a neu 12, Johan a lian 1 a neu 12 ah, tua Jesu a um mi khempeuhte pen Pasian in ah ama i ta hihsak hi ci maw. Tua ciang Jesu up ding, Jesu na up leh, tua Tapa na up nak leh pen Pasian ta hong ngahsak ding, um ding bek hi a. Johan a lian 3 a neu 15na, tua ahih manin tua Tapa a um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna a ngah ding uh hi ci. Halleluiah. Johan a lian 14 a neu 6na ah, Jesu in keimah in lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung thei lo. Tua ciang Jesu bek ahi ve leitungah hun ka thei ding pen. Bang hang cih leh amah bek in ah leitung i mawhna teng khempeuh aman puaksak ahih ciangah, ama lo dang kuaman hong hun thei lo. Tua ciang tua ama hang bek a kitung thei Jesu bek. Sawltak a lian 4 a neu 12na ah, Peter in ah gupna thu a ngen tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, ei mihingte hong hun thei ding vantung leitungah tua Jesu khat bek om hi ci-in ah pulak hi. Efesa a lian 2 a neu 8na, tua hong gumkhiapa Jesu hong gupkhiatna za a tel a i up tak ciangin ah ci, i up tak ciangin ah ei hanciamna hi lo, ei hoihna hi lo in ah Pasian in ama hehpihna hangin gupna hong pia hi ci. Gupna hong pia cih tak ciangin ah mawh nei nawn lo, midik a hong mu ta cihna hi ve. Halleluiah. Johan masa a lian 3 a neu 23na bang ci hiam cih leh, Pasian in thukham khat bek nei hi ci. Pasian in thukham khat nei. Tua thukham khat pan bang hiam cih leh, a Tapa Jesu up ding, tua thukham khat bek hi ci. Halleluiah. Tua ciang i pianthak ma pen ei pen Satan a, Satan mi kihi in ah, ahi hanga i pianthak tak ciang Pasian in ama ta dinmun ah hong koih ahi ve. Ama ta hih theih nang pen mawhna maisak lo a kingah lo. Tua Jesu i up tak cianga Jesu sepna hanga a maisa mawhna om nawn lo sungah a kilut hi zaw ahi ve. Halleluiah. Jesu sep zawh cianga Pasian in leitung a muhzia khat en leuleu leng maw. Jesu a um mite pen pianpih mawhna bei om nawn lo, om lo ngiat hi ta. Khialhna zong pen bawl kha thei. Ahi hanga Jesu um ahih cianga amau pen vangam, vantung gam, nuntak tawntunna a telte ahi ve. Ahi hang Jesu a um lote a ding cianga pen amau a dinga zong Pasian mai-ah, Pasian in amau a dinga zong pen pianpih mawhna a beisa a tuatsak veve ahi ve. Khatvei ciang en tua pianpih mawhna bei cih pen bel om nawn lo ngiat, Pasian mai-ah om lo ahi ve. Mi khempeuh a dinga om lo. Ahi hang ei tua mawhna bulpi i pu Satan kiang pan ei a pusuak lo bek hi a, a um lote pen a pusuak khe lo maw. Tua ciang amau pen mawhna pen leitungah khialhna pen ut banga bawl. Jesu um lo. Nuntak tawntungna vangam a teel lo, tua hi a. Tua ciang Jesu i a sep zawh cianga Satan lampanga, Satan lampang pana ei mihingte hong et tak cianga pen Jesu a umte pen ei pen dengai cih dana gamtatna, pau, lungsim tawh khialhna, siatna kibawl thei. Tua dan i kibawl tak ciang, i bawl khak tak cianga pen Satan in a bang ci hiam cih leh, i pianpih mawhna a nungta kik dan khat a maw, a om kik ding dan khat a ngaihsunsak. Ahi hang ei la Jesu um veve. Tua cianga mawhna a nei kik dan khat a ngaihsunsak in ah, a vangam ah a lut zo nawn lo ding khat a ngaihsunsak. Tua pen hih mawhna a beina thu i tel loh man ahi ve. Pasian in ei bangci dan a mawhna a maisak cih i tel loh tak cianga Satan in a tua pen zang in ah, i hoih zawh loh ni, i khialh ni a pen tua i pianpih mawhna hong nungta kik in ah, tua in ah hell gam hong tungsak tam cih lunghimawhna hong lutsak kik maw. Tua pen Satan in ah thu um mite tungah a nasepna. Thu um, Jesu um lote cianga pen khialhna pen ut banga bawl lel. Ahi hanga khatvei sunsun na hoih ci mai ni. A biakinn ah, a Pasian omna mun ah paak va pia, sum themcik va theh, ahih kei leh meigong tagah hong va huh. Tua dan a huhna in ah amah pen mi hoih dan khat a kingaihsunsak dan e Satan in maw. Tua hanga hih Kawlte hong bang en lecin pen amau lumuyi pen amau deih taka sem lian den a diakdiak a hih cinna, mi i don zawh loh cinna, misi lam tawh kisai hong bang pen amau pen tua lam pen hat mahmah hi ve. Hin tua pen amau pen kuhtu lian mahmah na tua na tua khat a sep bekbek in pen a beisa mawhna teng a maisak zo dan lian khat a maw. Amau le amau tua pen gong yu in ah Satan zong tua tawh bang ci dia, Na khemkhem le le na lungnuam nong sak. Tua ciah na hoih themcik a bawlna uh tawh pen tua amau i a khialhna tuamtuam teng pen amau tua tawh a sel dan khat a Satan na kingaihsunsak. Tua ciah amau a pen vangam cih hong om lo. I sih zawh cianga i nuntakna i hoih, na hoih i sep le ei pen ganhing maw, ahih kei le mihing maw mah piang ding inah, a hoih a semte pen ganhing hoih, mihing hoih a piang ding. Ahih kei le a hoih zo lote zong pen a sih zawh cianga ganhing hoih lo, mihing hoih lo a piang ding cih khat tawh na na khem ahi ve. Bawa tante a cih tawh na khem hi a. Na Jesu Pasian thu awlmawhsak lo. Tua na ki-um. Tua hi inah na mawhna mai khin hi ci inah a tel ding a Topa'n thupha hong pia hen. Naupang khat, naungek khat, kum 1 kum 2 gual pen a sep bangbang amah le amah kisuang lo, mawh kisa lo. Tua mah banga a nu le a pa in zong mawh hi, khial hi ci inah tuat lo. Tua din munah na ngaihsut theih ni ciang mawhna zong kibawl nuam nawn lo dinga, ahi zonga na mawhna a bei kiuhkeuh lam na tel ni leh pen suahtakna lianpi na ngah ni hong suak ding ahi ve. Bei hi cih zong kilamdangna Lai Siangtho sungah om ahi ve. BC hun lai, Topa Jesu hong pai ma hun lai-a kamsang Isaiah pen vanah na kah, tawmvei na kah. Vangam a tun ciangah amah le amah pen mawhna tawh kidim leitung pana pai. Amah na pen bel mawhna tawh kidim, siangtho lo cih pen a kitel tak ciangah pen amah le amah kisungsia, Pasian zong en ngam lo, a ngei a vantung mite zong en ngam lo a om laitaka, hih dan hi leh lem lo ding cih cianga, a zong mawhna phualpi leitung pana hong pai ciang, amah zong mawhna hi cih zong kitel hi cianga, vantung mite na vantunga biakna tau sunga, meihal biakpiakna tau sunga mei-am tawh a kam su. Tua a va suk tak cianga a mawhna kimaisak pan ahi ve. Tua dana van kah dan lian mah a Topa Jesu hong sih khit zawh, a thawhkik khit zawh AD hun tak cianga Jesu it zaw hang Mangmuhna laibu hong at ding tak ciangin ah amah zong a kha vanah va kah ahi ve. Isaiah mah tawh a kibang mah bangin ah amah zong mawhna tawh kidim leitung pana hong pai ci-in ah vangam a tun ciang amah le amah kisuang in ah Pasian mai zong en ngam lo. Kei hih dana vanglian kumpi, a siangtho mahmah, leitung vantung a bawl kumpi, kei mawh nei khat in ah hih dana mu thei lel ding kei hiam ci-in ah Mangmuhna a lian 1 a neu 17, 18na ah amah le amah mi hoih lo ci-a kitel napi in ah tua dana a tung tak cianga, vangam a tun tak cianga ama mawhna mai nadinga vantung mite in mei-am la a Isaiah dana bawl kik kul nawn lo. Bang hang? Puama Jesu in sem khin. Halleluiah. Tua cianga ei le ei mawh i kisak hang Pasian in ama mai-ah, Pasian mai-ah Jesu in a sep khit zawh nunga pianpih mawhna, nisim khialhna cih pen Pasian in a koih nawn lo, a lungsim tawh a koih vet nawn lo. Ei cianga mei-am tawh mawh maisak nading kisam nawn lo. Tua cianga Mangmuhna a lian 1 a neu 17, 18na en le amah le amah a kisuan hang, Johan pen amah le amah a kisuan hanga pen a mawhna mai na kibawlsak nawn lo. Bang hang? Kul nawn lo. Pasian in mawh nei a ciamteh nawn lo cihna. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Pasian kammal thak nang le na innkuan a dingin ah Topa na thaina thupha hong pia ngiat ta hen. Tha na ngah leh zong na hawm sawn kik in ah, na thangahna le nang i telna mun khatah biakinn ah na lawmte tungah teci na pang lecin tua in Topa hoihna na lamdang tampi hong sem ding hi. Topa in thupha i sak ngiat ta hen.